Thoubal Keithel gi 0 kilometer da hangdoklakliba Vishal Mega Mart ki shop license Thoubal Municipal Council na kaktriba fauba Thoubal Keithel da pofam amadi dukan famliba singna TMC da makhal amatagi tax thiraroi amadi Thoubal Keithel thonglonduna akanba khongjang changsilagani haina lauthokraba matung ngasidagi Thoubal Keithel gi dukan sing thonglonakre Keithel famna khidre Pawasina hai ngasi ayuktagi hauna Thoubal Keithel famlibi sing amadi Keithel da dukan hangliba singna wakat mifam famduna leikhiba loinana nungthilgi matamda Keithel fambi singna Thoubal Municipal Council gi office ta Thomjillakhre adumakpu masing yamlaba police singna thingduna thamki Keithel fambi singna TMC gi mihut sing unaduna wari sanage haiduna changsinna honarakpada police ka muknaki thaudok aduna maram oiraga Keithel fambi amaga nupi police amaga Asok Apan nangki amade Keithel fambi singna TMC gi gate ta famjinduna leikhi hairi Khongjang aduda saruk yakhibi irom subasini kobi Keithel fambi amana phongdorakpada Keithel fambi singna ngarangdagi sintha leptuna khongjang changsilakpa asida Thoubal Municipal Council TMC gi maikaidagi karigumba wafam amata phongdoraktaba asi yamna pende Keithel fambi singna TMC da wari sanage haina lakpa matamda police na ngaktuna Gate solonduna leiramle hairaduna TMC na pamlibasi Keithel fambi singa police ka khut thanaba asira hainasu hanglakli Vishal Mega Mart Thoubal gi license kaktriba faubadi Keithel fambi singi khongjang haloi TMC da Keithel ki tax karoi Keithel fambi singna tapna sitharakpa aduga business chauna tauriba singa sina adum yotsilakpa asigi marakta midyeng sana ubangamdaba singna lana comment piba tawbiganu icha isugi matamdadi karbar macha tauriba sing mutkibagi fibamda leiribani hairaduna ngaihaki oizaba thibada wa ngangbiganu haiki mahakna makhata na hai pot Hong Boromda Thirakanu Lamdamasi Paisa Khomgatlaga Mapanda Puki Gadoribani Maram Aduna Iram Damasi Kansi Hairagadi Ekoi Amata Oina Manaba Mamathau Tai Maduri Natadana Mioi Khuzok Kharagidamak Ekoina Lepkumsi Hairaduna Ekoi Makhatana Pandam Phangdriba Fauba Khongjang Changsin Kigani Amadi TMC da Keithel fambi singi compensation tangani haiki Koina ngarang dagi koina lauthok chakibagi matung ina ekoi ngarang dagi sintha lepa hobani adubo ngarang dagi sintha lepaga hobase municipality na ngasi fawba kari kumbi amata hairakta base ekoi yamna pendaba yamna nungaitaba aduga loinana ekoi municipality da kari lege na lakpa matamda police na yomaga leirame moigi sidaida gate thonglo laga leirame aduba koina thajade change haiba matamda ju thonglo laga leirame ba samaina sum tawraga aikoi se police kara thajalaga aikoi da phut thahanba moiga koiga namna hanba siraba moina pami se adu itardi aikoi na haidokibagi matung ina aikoi di hek track license aikoi na phangdri babawbudi moina pidri babawbudi aikoi khongjang halloi aikoi khongjang changchingani tayung bisal mega mark se hek hongtok ba makai aikoi gi kathen gi tek se suka karoi ngarang jo haijagrabani amuka jo hanni hairi akoi hek akoi gi mega mark se hang tok triba makai akoi municipality da akoi gi tax karoi loina na akoi na kari gumbada akoi kathe nupi akoi na tamna mithai ama ummaga mithai se mithai michi dawna akoi na tamna sirakpa adagi akoi gi big business kangbu sina akoi gi macha singbu sasalakpa asumba kaya adagi mieng sana ubangam daba kaya amana comment piba tawbiganu akoi na haijari basini tawbiganu akoi gi haktaktadi phai icha ison suron dadi pura mutkibagi phibam da leirini akoi haktaktadi phai ba aduga comment piri ba kangbu sing dusu bisan ho pot hongi adu taweda tawina haibado adusu tawbiganu mase mayang ka manaraga akoi manipur gi pasa khongkat ki bani ngahak gi oijaba pambado adu tongnagum se akoi gi iramdam ireipa ase kanje hairagadi akoi maitai purup ase akoi khunai ase manaba changi manaba sakta mama utpa changi adu di natadana mioi khujo kharagi damakta akoi lepadi lepkum seba aduna aikoina haidokibagi matung ina khongjang kaya ma makhata na hayengju changchang gini ngasi sintha lepiba asmaina hayengju adum akoi adum changsan gini akoi gi pandam phangdri pawba akoi changsin gini karigumba masidai sida akoi pandam phangdragana akoi nupi singi compensation municipality da tan gini ba compulsory akoi ge nupi singi compensation municipality da tan gini ba karigi tanduri ba ngasi nupi angang singsina macha masu kathenda mingondagi salon bi puraga mai kathenda yonjari ba pot adugi paisa duna
ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯍꯜꯂꯤꯕ ꯈꯇꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯣꯂꯣꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯦ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯟꯗꯣꯜ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯁꯦꯜꯍꯨꯟꯕꯤ हुंकलिबा बेंक की पैसा हुंकलिबा सुंबा मयाम से पुन्ना लुपसल आबनीना अखोइगिदी इचा हाइबदी अखोइदी खरा फरे मसा मसु थाकबसिंग सिगिदी मखोइगिदी कंपल्सरी कंपेंसेशन लखोइ तानगनी